Tegena riaseng to nacidda mate. Iyaro ga seha ri elena mate ri tangassona. Seha ri tangassona mate ri wenninna. Silalona pole kantero'e, silalona pole pasa'e, silalona pole galungnge, pole darre'e, tappa maja pappeneddinna matteru mate. Tapi yang kita miliki selama-lamanya adalah harta yang telah kita sedekahkan. Degaga wedding selleiki mappunnai. Kita bisa lihat, iya ko engka tau mate, coba perhatikan. Siapapun yang meninggal, itu diperlakukan sama. Karena kapan tidak dibiasakan, maka sifat kikir ini akan tumbuh di dalam hati kita, sehingga maressa ipalau waramparangnge. Makkedai to rioloe, kikkiri gella pakutai rekka betti tanru tedo tea cippe magarua cekkonna liwa keddi'na. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu jamaah takziah yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Wabil khusus kepada keluarga yang ditinggalkan. Mudah-mudahan sampai detik ini masih bersabar menerima ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahu." Majeppunna Puang Allah Ta'ala, narekko maelo mappitangngi pappojinna ri atanna, ibtalahum, maka musti diwerengngi paccoba. Makanya makkedai to panritae, ri sesena tau mateppe'e narekko natujui sara ininnawa, natuju sussa, natuju acipireng, natuju abala, termasuk amateng, sitongeng-tongenna tattambai pappojinna Puang Allah Ta'ala iyatu. Salah seddi tanreng araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, rigau engkana napancaji atuwongengnge sibali amatengnge. Bettuanna ada, narekko engka atuwongeng nawerekki Puang Allah Ta'ala, maka musti naccappaki amateng. Iyako engka nappase messu muttama ri watakkale, engka tu matu nengka sewwa wettu messu nappase'e nadena nauttama paimeng. Termasuk alena almarhumah telah meninggalkan kita semua. Nah, tugas kita yang masih hidup adalah mendoakan. Nasaba degaga maladde natajeng tau mate, sangadinna pakkiringanna tau tuoe, termasuk kiriman doa. Ini menjadi sunnah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam de natutui katobba Juma'e, sangadinna purapi nello doangeng umma'na iya tuoe makkotopa paimeng iya mati. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, addampengi selleng orowane makkunrai, to mateppe orowane makkunrai, addampengi toi tau tuo nennia tau mate. Narekko engka pakkatoba, de nabaci paddoangengnge, menurut Imam Asy-Syafi'i, de naessa katobana nasaba mancaji rukung. Narekko de naessa katobana, makkacue de'to na essa sempajang Juma'e. Makanya, kalau ada saudara kita yang meninggal, kita sama-sama memiliki iman yang sama, maka kita doakan. Menreki Juppandang. Engka bendera putih di wirinna lalengnge, besar kemungkinan tau mate yatu. Atau ada karangan bunga turut berduka cita, tau mate yatu. Maka sejenak kita kirimkan doa. Termasuk ketika kita membuka media sosial, lewat di status WA, atau muncul di grup WA, di beranda Facebook, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," maka kita biasakan mengirimkan doa. Aga paddoangenna? Afdalud doa suratul Fatihah. Silebbi-lebbina paddoangeng iyanaritu surah Al-Fatihah. Kadde tona malampe. Tidak sampai 1 menit selesai kita baca. Apalagi dia palak manemua Fatihah. Nah, biasa mua dipigau, tapi diuki bawang Al-Fatihah, nappa dikiring, tapi dena dibaca. Nah, ini yang harus kita ubah, Bapak Ibu. Jadi mulai saat ini, yakko engka kareba amateng, kita memiliki iman yang sama, memiliki akidah yang sama, sejenak kita kirimkan doa. Nah, kenapa ini penting? Karena di dalam agama itu diajarkan, apa yang kita berikan kepada orang lain, pada hakikatnya itu pula yang akan kembali kepada kita. Agi-agi ripigau ko to laingnge, sitongeng-tongenna iya matotu matu lisu ko idi. Sehingga makkedai to panritae, siagi-siagi paddoangeng mukiringeng to mate, maka sikototu paddoangeng matti mulolongeng narekko narapini passukemu. Semakin banyak doa yang kita kirimkan kepada orang yang telah meninggal, maka segitu pula doa yang akan kita dapatkan ketika kita berpulang ke rahmatullah. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah, apalagi almarhumah meninggalkan beberapa orang anak. Mudah-mudahan anak-anak daripada almarhumah, insya Allah, menjadi anak yang soleh, yang senantiasa mendoakan ibundanya. Tungke-tungke purata massempajang, aja tatetto pole ri tudang sempajangetta, sangadinna purapi rillo doangeng tomatoatta. Cuma kadangkala terjadi, iyami mabiasa yello doangeng narekko baru-baru mate. Siminggu matena, siuleng matena, masih rutin mengirimkan doa. Tapi sisenna nalani tau mappamulani mappettu-pettu. Genne 3 taung takkalupani. Iyapa matu natalinge narekko maeloi malleppe tauwe. Iyapa natalinge narekko maeloi mappigau. Padahal doa yang kita kirimkan setiap selesai sholat, maka itu sangat-sangat dinanti oleh orang yang telah meninggal. Magi nengka rimunri purata massempajang, nasaba salah seddi paddoangeng malomo natarima Puang Allah Ta'ala, iyanaritu paddoangeng iya ribaca rimunri purata massempajang lima wettu. Jangan sampai kita menjadi anak yang durhaka setelah orang tua meninggal. Apa iya tu adorakangnge Iyaro adorakangnge ko tomatoae bukan hanya saat orang tua masih hidup, Tapi mega anak-anak madoraka rimunri matena tomatuanna. Tegai contona? Yang pertama, anak-anak yang memutus hubungannya kepada saudara-saudaranya. Ini bisa saja karena pembagian harta warisan. Ya. Gangkanna sisala-sala anana'e, siabboko-bokoreng hanya karena pembagian harta warisan. Makanya makkedai Pangulutta Ali bin Abi Thalib, narekko maeloki pammanarengngi wija-wijatta waramparang, pasiammanarengngi paddissengeng agama. Nasaba uppa-uppanna ripammanari waramparang maega, namadodong paddissengeng agamana, maka yang kita khawatirkan adalah anak-anak yang kita tinggalkan bermusuhan, siabboko-bokoreng hanya karena pembagian harta warisan ini. Nah, kemudian selanjutnya, anak-anak bisa saja menjadi anak yang durhaka ketika ia sama sekali tidak pernah mendoakan orang tuanya setelah ia meninggal dunia. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, ajokkangenna alena almarhumah. Ini menjadi pelajaran bagi kita semua. Makkedai Nabitta, "Wa kafa bil mauti wa'idha." Mamadaini tu amatengngi riala pangaja. Kematian ini terjadi secara tiba-tiba. Degaga missengngi wettu amatengenna. Bisa saja malam ini kita sehat, Bapak Ibu. Iya ko manreki matu massipa-sipa, wedding jaji anre paccappureng iyatu. Lettuki ri bolae, to matinro wenni, naputoto Puang Allah Ta'ala, de'na to moto paimeng. Karena kematian ini tidak memandang kondisi fisik. Ayakama poleki mapparessa, makkedai dottoro'e kolesterol, asam urat, gula, tekanan, normal semua. Takapang aleta malampe umuru, belum tentu. Nasaba iyatu amatengnge tennia tau malasa. Bennengnge makkadaki tau malasa mate, cappuni tu ku rumah sakit mammate-mateng. Tapi nyatanya tidak. Bahkan biasa ladde mate pajjampai tuo mopi to malasae. Dan kematian tidak memandang usia. Ayakkama makkadaki malolo mopa. Takapang aleta malampe umur, belum tentu. Egana tau mate malolo. Nah, naikia, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro umuru'na ummakku masyahoroe baina sittin wa sab'in, pallawangennami tu 60-na sibawa 70 taunna. Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat meninggal dalam usia 63 tahun. Adapun lebih daripada itu, bonus kata ulama. Jadi, maupeki narekko engka bonus, nawereng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk papole amala madeceng, nawereng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk tobakengngi dosa-dosa iya pura ripapole. Tappa mette iyaro anak budai makkada, "Iyaka malolo mopa, Ustaz. Nappai 21 taung. Mabela mopa. Wedding garo aja sapa wassempajang. Pura siseppa matu botting. Biarkan dulu saya menikmati masa muda." Saya katakan tidak bisa. Nasaba iyaro amatengnge tassilalona. Ayakkama ditajeng umurutta nakenna bonus, ternyata nakenna diskon. Diskon 50%, 30 taung, reweki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Idi na macilaka, nasaba depa natepu dokota. Aja gaga nacidda mateng. Tegena riaseng to nacidda mateng. Iyaro ga seha ri elena mate ri tangassona. Seha ri tangassona mate ri wenninna. Silalona pole kanteroe, silalona pole pasae, silalona pole galungnge, pole darre'e, tappa maja pappeneddinna matteru mate. Sitongeng-tongenna tennia tau nacidda mate iyatu. Tapi hakikinna tau nacidda mate, engkani pajjempu'na, naekia de'pa natepu dokona. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Pada ebbuku tu menna doko, na iya doko kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, az-zadi taqwa, meningkatkan ketakwaan kepadanya. Semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki addisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, kita manfaatkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nasaba siare-are tu narampe Puang Allah Ta'ala, tau massesse kale ri akhirat. Di antaranya adalah tau massesse kale, nasaba de' napakkeguna madecengi atuwongenna ko lino papole amala-amala masole. Orang-orang yang ingkar terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Iyako dipitanni matu tauwe pamale'na pappedecengnge, dipitanni pamale'na sempajangnge, sekke'e, puasae, baca akorangnge, sikkiri'e, berejama'e, ri sesena tau makurangnge amala-amala'na, aga napada gora namassesse kale makkada, "Rabbana absarna wa sami'na." E Puang, wita tongenni kasi. E Puang, wengkalingani. "Farji'na na'mal sholiha." Palisuna cinampe ri lino Puang, maelo na papole amala madeceng. Inna muqinun. Makkokkoe mateppe na Puang. Namun apa daya, manusia cuma hidup sekali. Iyako mateni tauwe, tempeddini paimeng ripalisu, meskipun alasannya ingin melakukan amal-amal kebaikan. Makanya engka mopa addisingeng nawerekki Puang Allah Ta'ala, sehat mopa watakkale, kita manfaatkan untuk memperbanyak amal-amal soleh. Engka tona rampe Puang Allah Ta'ala tau massesse kale, nasaba ripakkedalleki koritu waramparang, naikia de' muna gaga passidekkana. Gangkanna narekko poleni amatengenna, mello doanni ri Puang Allah Ta'ala makkada, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, bennengngi amatengnge weddingngi ripattanja cinampe. Maeloka massidekka Puang. Karena ternyata menurut ulama, amala mammulang nappita Puang Allah Ta'ala narekko mate tauwe, iyanaritu pamale passidekkana. Iyanaro cakkari kobburu'e narekko mapettangngi. Iyanaro sagenai kobburu'e narekko macipi'i. Iyatonaro roa-roasi kobburu'e narekko masino-sino. Makanya, orang yang telah meninggal meminta untuk dikembalikan, "Fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Maelo lisu massidekka mancaji tau masoleh. Makanya, kalau ada harta yang kita miliki, Bapak Ibu, itu biasakan sisihkan sebagian untuk sedekah. Nasaba de' gaga nappunnangi tauwe mannennungeng sangadinna passidekkana. Harta yang kita miliki saat ini itu hanya milik sementara. Iyako mateki baja sangadie, maka pasti akan diwarisi oleh anak-anak kita. Tabbage-bage ni. Iyako magello bagena, alhamdulillah. Tapi iyako nattikkengi, tentu kita akan dimintai pertanggungjawabannya. Tapi yang kita miliki selama-lamanya adalah harta yang telah kita sedekahkan. Degaga wedding selleiki mappunnai. Kita bisa lihat, iya ko engka tau mate, coba perhatikan. Siapapun yang meninggal, itu diperlakukan sama. Dipappada-pada maneng. Iya ko tau kasiasi mate, pura dicemme diwalu. Aga pawalunna tau kasiasie? Kaing mapute, manipi, makassara, masempo ellinna. Iyanaritu kaci, kaing kafan. Pawalunna tau kasiasie. Iya ko tau sogi mate, pura dicemme diwalu. Aga pawalunna tau sogi e? Ternyata pada-pada mui pawalunna tau kasiasie, kaci mato. Secara logika, Bapak Ibu, iya ko maeloki mellingengi sabbe pangka seddi, maeloki mellingengi kain impor yang paling mahal, masagena, karena banyak tabungan yang ditinggalkan, tapi tidak dilakukan. Pejabat mate, pura dicemme diwalu, aga pawalunna pejabat e? Ternyata pada-pada mui pawalunna tau kasiasie, bahkan dibeli di toko yang sama. Padahal ri wettunna tuo, majjuta-juta ellinna pakeanna iyatu, tapi de'muna gaga silampa pakeanna dipappakeang. Dibawa ke pemakaman. Iya ko tau kasiasi, siaga luanna kuburu'na, Bapak Ibu? Kurang lebih 2 kali 1 meter. Macikkemi. Naulle makkadaki pakkasiasi, jadi ditaro macikke. Iya ko tau sogi, siaga memang luanna kuburu'na? Ternyata pada-pada mui, kurang lebih 2 kali 1. Pejabat mate, siaga luanna kuburu'na? Pada-pada mui. Padahal narekko maeloki mellingengi tanah satu kapling, asagena. Banyak harta yang ditinggalkan, tapi tidak dilakukan. Bahkan ketika ia memiliki segalanya, alena tona maega waramparanna, alena tona matanre pangka jabatanna, di kota banyak kaplingnya. Di kampung, luas tanahnya, luas kebunnya, luas sawahnya, ada empangnya. Iya ko mate iyatu, coba perhatikan berapa luas kuburannya, bisa dipastikan sama, kurang lebih 2 kali 1 meter. Depa gaga tau diruntu mate bangsana iyaro, tappa mette keluargana makkada, "Tarongekka kasi malua-lua kuburu'na 20 kali 40 meter, nasaba monro mua kasi tanana." Tidak ada. Ini memberikan pelajaran kepada kita bahwa apa yang kita miliki, semua akan kita tinggalkan, kecuali apa yang telah kita gunakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yakko malowa dare'ta, malowa galutta, engka pangempatta, pole wassele'na abbila-bilaki. Sisihkan sebagian untuk sedekah yang akan kita nikmati setelah meninggalkan dunia fana ini. Tapi iyatu passidekkai de'tu namagampang. Maressa. Kenapa? Nasaba narekko engka niat mompo ri atie maelo massidekka, aga naseng Puang Allah Ta'ala, iblis tidak pernah tenang. De nengka natenna billisi, gangkanna de napaja mallau lisu dicikengngi tauwe akurangeng waramparang. De napaja mallau lisu pettauriwi tauwe nasaba akasiasing. Gangkanna engka niat, naekia de nariolle paddupai, karena kita takut akan kekurangan harta, kita takut akan kemiskinan. Kita bisa buktikan, beberapa waktu yang lalu, wettunna makkaroba tauwe, iyako maeloki mattangnga, sitongeng-tongenna maega tau sitinajani makkaroba, nekke de'pa nakkaroba. Banyak tabungannya, tetapi tidak melakukan ibadah kurban, bisa dipastikan salah satu alasannya adalah takut saldo tabungannya berkurang. Nabitta makkada, "Ma naqasat sadaqah min mal." Pura de tu nakurangi waramparatta nasaba passidekka. Bahkan Allah memberikan jaminan, Allah memberikan garansi di dalam Al-Quran. "Wa ma anfaqtum min syai' fa huwa yukhlifu." Agi-agi pura diassidekkang, musti nasellengekki Puang Allah Ta'ala. Di ayat lain dikatakan, "La azidannakum," bukan cuma digantikan, tetapi juga ditambahkan oleh Allah. Iya ko tennia egana, musti natambangekki barakka'na Puang Allah Ta'ala iyatu. Iya ko Puang Allah Ta'ala majjanci, tentu de gaga laleng nalesseri jancinna Puang Allah Ta'ala. Makanya narekko engka tau mateppe, simata massolo pappedalle'na, biasanya itu engka amala passidekka natungka iyatu. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sedekah ini sejatinya harus kita biasakan. Karena kapan tidak dibiasakan, maka sifat kikir ini akan tumbuh di dalam hati kita sehingga maressa ipalau waramparangnge. Makkedai to rioloe, kikkiri gella pakutaireng kabbetti tanru tedong tea cippe magarua cekkonna liwa keddi'na. Yakko pura massempajang subuh melo mappassu sekke. Sisenna loroi lekke mani. Sisenna arawengngi rekke. Wenniwi sekke. Ka beda-beda cedde iyatu. Biasa tu sisele-sele. Sekke, lekke, rekke, sekke. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini, selain untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan, selain mengirimkan doa kepada ale malebbina almarhumah, juga kita mengambil pelajaran barakkuammengngi tattambai teppe'e, naince pakkasiwiyangnge, baja sangadie, reweki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, rigo engkata rewe tepu doko, mancaji saukininnawa pappenedditta lino, kuwaetopa paimeng salewangeng pakkatuwongetta di akhirat, insya Allah. Sebelum saya tutup takziah pada malam hari ini, maka saya mengajak Bapak Ibu sekalian untuk bersama-sama mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhumah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mamuari baca Fatihata, engka koritu mancaji pabbere madeceng, nassabari namacakka allalengenna almarhumah lettu ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bila ada kata yang kurang tertata, tutur yang kurang teratur, gerak-gerik yang kurang menarik, mohon kiranya dimaafkan. Sekian dan demikian. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.